mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ino. Pa programu yathu ya lero muliso ndine mbalo wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36. Komanso ndine ndi mbale wanga apa Namanika Malunje ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitondo ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Tiyamike kwa tonse amene timakhala tikuitsatira programu imeneyi, ndiponso tiyamike kwa tonse amene tikakhala ndi funso sitimazengereza koma timafunsa zokhudza programu imeneyi. Mongokumbutsana tikumbukire kuti Lilongwe School Biblical Studies mwayi yatsegula wanthu amene angafuna kudzaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri kwa ulere, akhale wamuna, membala wa mpingo wa Khristu, komanso akhale ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu komanso alipo ena amene tiwadziwa, tiyeni tadziwitseni za uthenga umenewu. Pamene tikukhala ife ngati anthu mu dziko, pamalo pena paliponse pamakhala dongosolo. Mwachitsanzo pakakhala pamudzi pamakhala afumu, ndipo afumu aja ali ndi ntchito yoyang'anira anthu apamudzi pamenepo. Pakakhala pabanja pamene pali mamuna, pali mkazi, komanso ena akakhala ndi mphatso mwina ya ana, pamakhala dongosolo ndithu. Ndipo munthu wina aliyense amene pabanja pamene pamayenera kutsatira dongosolo limene layikidwa. Mwachitsanzo pakakhala pabanja timayembekezera kuti mamuna akhala mutu amene amayendetsa bwino banja lake kuti dzilowera uku lilowere uku. Chimodzimodzinso kukakhala dziko kuti liyende bwino pamakhala mtsogoleri amene ali president, amene amafuna kuti dziko lino kuti liyende lilowere uku, ndipo ali ndi ntchito yoyang'anira anthu ake. Pa chimenecho lero sitifuna kukamba za dziko, sitifuna kukamba za banja, kapena sitifuna kukamba za mudzi ayi. Koma lero tifuna tikambe zokhudza mpingo ndi utsogoleri. Timadziwa buku la Mateyu chapter 16 verse 18 Yesu analonjeza kukhazika mpingo, ndipo pa machitidwe chapter 2 timapeza mpingo chotayamba. Komano mpingo umene utayamba, kodi Mulungu anaukonza kuti kodi mpingo umene udzatsogoleredwa bwanji? Pozindikira kuti Yesu wachoka wabwerera kumwamba kwa Atate wake, Mulungu ali kumwamba, pansi pano wasiya anthu inu ndine. Kodi Mulungu anangosiya kuti mpingo ubasi udzolowera kumene ufuna? Balo lathu Malunje tikufuna mutithandize pamenepa. Mpingo wayamba, Yesu analonjeza machitidwe chapter 2 mpingo wayamba. Kodi mpingo umenewu Mulungu anaukonza kuti uyendetsedwa bwanji? Uyendetse ndi ndani? Ndipo anaukonza kuti utani? Anangosiya kuti basi ena mwina amafotokoza kuti mbewa za mapesi, mwina unamva mwa amene wali kuphanga mbewa za mapesi kuti laka basi amene wagwira yemweyo. Mpingo Mulungu anaukonza kuti uyendetsedwe motani? Zikomo kwambiri. Tithokoze chifaso cha phunziro limeneli. Ndizoona kuti anthu ambiri saumvetsa bwino zokhudza kayendetsedwe ka mpingo. Amatha kudziwa bwino kusiyanitsa pakati pa maudindo amene mwina ali kuchikunja kumene. Mukuzokhala pa chigulu cha anthu nkumadziwa kusiyanitsa kuti aonda ti aonda sinyo gulupu, aonda gulupu chabe, aonda afumu, aondi nduna. Koma tikapita ku mpingo atha masokonekera kwambiri. Choncho chifukwa chobweretsa fundo imeneyi ndi chinthu chofunikadi kuti tiphunzire. Monga mwanena kuti mpingo unayamba tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu, Yesu atawulonjeza pa Mateyu chapter 16 verse 18 unakwaniritsidwa mpingo umene ukukhazikitsidwa pa machitidwe chapter 2. Monga tikudziwa kuti tikamakamba za mpingo nthawi zonse takhala tikudziwa kuti mpingo ndi chani. Tikamba za gulu la anthu limene lamangika pamodzi mu chikhulupiriro. Sitikamba za nyumba ija, inde ndi chinthu chofunikira kwambiri, koma tikamakamba za mpingo tikamba za gulu la anthu. Ndiye monga gulu la anthu kuti liyendetsedwe, panene ndithu kuti pakhale ena amene ayenera kuliyendetsa. Tikawerenga pa buku la Efeso chapter 4 kuyambira verse yake ya 11. Pa Efeso 4 verse 11 wanena kuti ndipo iye anapatsa ena akhale atumwi, ndi ena aneneri,
ndi ena alaliki, ndi ena abusa, ndi ena aphunzitsi, kuti akonzere woyera mtima ku ntchito ya utumiki kumangirira thupi la Khristu. Pa Efeso chapter 4 verse 11 afotokozera mmene mpingo utayamba ndondomeko imene inatsatiridwa. Apa pakamba kuti poyamba Yesu anasiya atumwi, ndipo kenakanso munali mu mpingo muja aneneri. Wakamba kuti pali alaliki, abusa komanso aphunzitsi. Chowayikira iwo adawayikira kuti akonzere woyera mtima makamakaso pomangirira thupi la Khristu umene uli mpingo wake. Tikaona maudindo amene wafotokozera pamenepa, udindo okhala atumwi m'masiku athu ano tilibe, koma pa nthawi imene mpingo umayamba atumwi adalipo. Komanso aneneri amene awatchula apawa nthawi yathu ino mu mpingo mulibe, koma mu nthawi yoyambayo adalipo. Atumwiwa sitili nawo lero chifukwa chakuti atamwalira onse amene adawasankhawo zowayenereza kuti akhale atumwi nthawi yathu ino sangapezeke. Pa chifukwa chimenecho kunalinira kuti udindo uja watha ndithu. Tikatenga za aneneri, Paulo adalosera pa 1 Korinto chapter 13 kuti changwiro chikadzati chakhazikika zonenera zidzakhala chabe. Maoti zonenera okamba za mnenera amakhala nthawi nchitira malosera chani ndezolosera zija zinenera kuti zatha pamene baibulo imene chili changwiro lidakhazikitsidwa. Choncho pa maudindo amene tatchula apawa ndiye kuti atumwi ndi aneneri tilibe, chifukwa zowayenereza zawo palibe. Pamenepo ndodziwa kuti cholinga chathu sichofuna kukamba za aneneri komanso atumwi. Komabe nkucheka mwina omvera akozokhala kuti koma ndakakondetsetsa nkanamvetsetsa pa aneneri pa atumwi. Omvera chimene tingakupempheni ndi chonena kuti maphunziro amene walipo anapangidwa kale. Mwina munthu akozonena kuti koma ndofuna ndimvetsetse bwino zokudza anenerizi kuti mukati anatha zinatha bwanji, atumwi mukati zinatha bwanji. Pamaforozo kuti amakhala nzoyenereza koma sitinawerenge zimene zifuna cholinga chathu sichiti sizimene. Koma ino mwina mukozokhala ndi mafunso amene omvera, tiuzeni panambala imene tipereke umapeto tikutumizirani maphunziro amene walipo ndithu. Komabe panakali pano tupitabe chitsogolo tiyeni pitirizani. Choncho maudindo amene watchula Paulo pa Efeso 4 verse yake ya 11 ndiye kuti mpingo lero uli m'manja mwa abusa. Abusa, atumiki ndi alaliki amenewa alipo lero ndi aphunzitsi. Zowayenereza anthu awa zilipo lero. Oti akamwalira abusa wena tikuzika wena. Pamene tikukamba za udindo umene wokhala abusa, ndi udindo umodzi umene pa maudindo amene tatchula kuti abusa, atumiki, alaliki ndi aphunzitsi ambiri asokonekera kwambiri makamaka pa udindo umene wokhala abusa. Chimene chasokoneza anthu, Paulo pa Efeso 4 verse 11 wawatchula kuti abusa. Pamene tikafika pa Yakobo 5 verse yake ya 14, pa buku limeneli Yakobo anawatchula kuti akulu ampingo. Akuti ngati pali wina wadwala mwa inu ayitana akulu ampingo. Tikabwera pa 1 Timoteo chapter 3 verse 1, Paulo wangu watchulanso kuti woyang'anira. Ndiye kuti anthu akamva munjira imeneyi amaganiza ngati kuti abusa ndi ena, akulu ampingo ndi ena, oyang'aniranso ndi ena. Nde mwina enda po forokoza samawonjezera kuti mwina pali ngati a bishop, a pastor, elder, shepherd, overseer. Koma matchulidwe onsewa ndiudindo ngati umodzi. Monga tikati mbusa ndiye kuti ukamba za pastor. Akanena kuti mkulu wa mpingo ndiye ukamba ndithu zokudza bishop. Tikakamba za oyang'anira ndiye tikukamba ndithu za shepherd kapena kuti oweta. Choncho ndi udindo umodzi. Zankhala ngati kuti nthawi zina mwina tese kuti inu mwachola chimanga chimene chango chakumene. Ndiye mwanyamula mupita ku nyumba, ndiye pamene mulupita ku nyumba ndiye kupeza temo kumana ndi munthu wina zita kodi nchimanga ndili mwavomera kuti chimanga mungwenda pang'ono kodi ndowe muvomeraso muyende pang'ono kuti mmondoko muvomeraso koma chinthu chake chingati chimodzi koma zikungosiyana kachulidwe koma chinthu chilinga chimodzi. Ndiye udindo okhala abusa, tikati abusa, akulu ampingo kapena oyang'anira ndikungosiyana kachulidwe. A bishop, a pastor, shepherd, maliwo sewa akukamba za udindo umodzi.
udindo umodzi Okay. ya okhala abusa ndithu. Apo mwatithandizira chifukwa mwina anthu chifukwa chosamvetsetsa zinthuzi pamene pamambikira chisokonezo. Ndazinamo nthawi takufunsa kuti kodipo mpingo pano pali abusa? Ayi palibe. Pali akulu mpingo? Alipo. Iyayi abusa akulu mpingo ndi munthu mmodzi monga amene ali oyang'anira komanso oweta. Oyang'anira ndi munthu oweta. So tiyamikire kwambiri chifukwa pamene tukamba za utsogoleri wa mpingo Mulungu sanangozisiya. Panakali pano ndera amene otsogolera mpingo ndi abusa amenenso Bible pena alakula. Tikaona monga pa buku la Machitidwe chapter 20 verse 17 amagwiritsa ntchito mawu oti akulu mpingo. Tikaona pa buku la Machitidwe chapter 20 verse 28 akugwiritsa ntchito mawu oti oyang'anira akamba za anthu ake omwe. Tikaona pa Efeso chapter 4 verse 11 akamba za abusa. Komanso pa 1 Peter chapter 5 verse 1 mpaka 5 akamba za oweta kapena oyang'anira. Koma onsewa ngakhale mayina awo ali kusiyana akamba za munthu mmodzi. Udindo umodzi sizosiyanitsa pa zimenezo. So tiyamikire kwambiri chifukwa apo ndipo ene oyambira. Chifukwa ngati sitimvetsetsa kuti abusa akulu mpingo ayoda akandani onsewa akamba za munthu mmodzi mavuto kwambiri. Pamene tikupitirizabe mwina nokoma munthu akozomara munata aneneri kulibe, munata atumwi kulibe, koma mwati abusa alipo. Ndiye mwina munthu akozofunsa kuti abusa wangati alipo anthu amasankha bwanji? Zikomo kwambiri. Kuti amasankhidwa bwanji anthu amenewa? Poyamba titsimikize kuti mpingo unayamba ku Yerusalemu tsiku la Pentekoste lero lija. Pasanapite nthawi mbewu ya mpingo inagwaso pa Antiokeya. Tikafika pa Machitidwe chapter 13 ndi pamene Mzimu wa Mulungu analimbikitsa mpingo wa pa Antiokeya kuti usankhe Paulo ndi Barnabasi kuti apite kukalalikira madera osiyanasiyana. Ndipo Paulo ndi Barnaba anapita ku madera osiyanasiyana kukalalikira mawu a Mulungu. Ndipo timaona m'buku la Machitidwe likukamba anapita pa Ikoniyo, Machitidwe chapter 14 anayenda ndi madera osiyanasiyana kukhazikitsa mpingo. Ndiye atapita ulendo woyamba kukhazikitsa mipingo anabwerera ku Antiokeya kukapereka ripoti la mmene ntchito yawo yayendera. Koma patangotenga nthawi pamene mpingo unaganiza kuti ndi bwino pa Paulo ndi Barnaba apitenso kumagome aja kuti akawathandizire kayendetsedwe. Ndiye tikaona pa Machitidwe chapter 14 mu verse yake ya 23 akuti ndipo pamene anawayikira akulu mosankha mu mpingo ndi kupemphera pamodzi ndi kusala kudya anayikiza iwo kwa Ambuye amene anamukhulupirirayo. Dongosolo limene linachitika pamenepa maonena kuti adawayikira akulu mosankha mpingo. Akulu amenewa akamba za akulu mpingo amene ali abusa. Abishop udindo umene uja ndithu. Ndiye adawayika maonero kuti anawayikira akulu mosankha mpingo afuna kuti gome lililonse la pamalo anali ndi akulu mpingo ake abusa ake abishop ake. Ngati mene kulili kwathu kuno ku Malawi ndiye kuti pa area 36 pali mpingo wa Khristu tukamba za pali kuni paka uma pasanduliza pa mitundu ndiye choncho pa gombe lililonse adawayikira abusa ake akulu mpingo awo. Ndiye dongosolo limene Mulungu anayika limene. Koma pakayikidwe ka abusawo ndiye kuti kunali kuti pa gome la pamalo ndiye kuti abusawa anawayika poyambira anthu awiri kumapita mtsogolomo. Ifati tikaona pa verse 23 yo ndimene afotokoza fundo imene munenayo kuti akulu mosankha mpingo akulu osati mkulu. Chimene afuna kutanthauza kuti Mulungu anazika kuti ngati mufuna kusankha abusa kapena akulu mpingo sakhala mmodzi komuyambira awiri nchipaka kwisa chiro maoti akulu. Chipa Bible likamagamba za munthu mmodzi imatchula kuti mkulu. Monga pa 1 Timothy chapter 5 verse yake ya 19 anakwisa chiro ngati mukamba za munthu mmodzi akukamba za mkulu. Pamene pa verse ya 17 akuti akulu kunena mawu ochulukitsa. Si mawu amene amatchulidwa ngati ulemekeza ayi komuzulukitsa. Ndiye pa mpingo wa pamalo ngati pansanduliza paino khalabusa awiri. Pa area 36 uyambira awiri kapena atatu mapita uko. Osati mmodzi. Kutoka abusa athu ndi awa. Omweyo basi ndi omwewa zinthu zidativuta ndi omwewa. Simene sidongosolo la Ambuye. Choncho
mpingo utayamba ndithu magome osiyanasiyana makhala muyikidwa abusa koma munjira imeneyo. Chinanso chimene ndachiona apa pa machitidwe chapter 14 verse 23 akunena kuti mpingo chimene afuna kutanthauza nchonena kuti Mulungu sanakonze kuti akulu a mpingo uwu adzikayang'anira uwu kapena mbusa wa mpingo uwu adzikayang'anira mpingo uwu. Ayi, sanazikonze zili ngati mwina ina tinasamalako ziweto. Chimene Mulungu anakonza amafuna atipatse zinthu zili ngati mmene timasamalira ziweto zathu. Tikati mbusa uyu wa ng'ombe amakhala ndi ng'ombe zimene amayang'anira ndipo amazidziwa, ikachokapo imodzi amayidziwa kuti patukha ngati imodzi yarani yachokapo. Koma mbusa amene sazidziwa ziweto zake zimamvuto samalira adziwa bwanji kuti yasowa. Anatipatsa chitsanzo cha munthu wina amene anali ndi ziweto zake 100 chitasowa chimodzi. Anadziwa pa Luka chapter 15 anadziwa imodzi kuti yarani chifukwa kudziwa ndi mbusa wa ziweto zake. Ndi Mulungu anazikonza kuti abusa ali ndi ntchito yoyang'anira ziweto pa mpingo pawo kapena mpingo wawo. Ndeti Mulungu akutipatsa ndithu ndondomeko yabwino, sanangozisiya mwachipwirikiti koma anazikonza kuti ngati mpingo wakhala ndi abusa akhale oyambira awiri kumapita mmwamba, komanso ngoyang'anira pa mpingo pamene osati kumakasuzumira mbale ya ena. Nchifukwa pa Petro chapter 5 paja pa Petro wanena kuti wetani gulu la Mulungu limene lili mwa inu. Ponena kuti limene lili mwa inu aunena nkhosa zimene zimasonkhana pa malo amene mwataniniwo paja masonkhana paja. Osati ukhala mbusa pa Area 36 ndi utikang'anira kwa sanduliza. Ndi kuti wachoka mchiphuso cha Ambuye mwabwera pa chiphuso china. Koma ndi zimene tikuziona masiku ano zimenezo ndezili kuti akula mpingo awa ndamene amayang'anira abishopu ndamene amayang'anira mipingo 10 yonse mayang'ana kwa iye. Koma Mulungu sanazikoze motero. So tiyamikire ifa tikakamba zonena kuti kodi timayenera kusankha bwanji. Tikuona ndi Bible zoti pa mpingo komanso pakhale awiri kumapita osati mmodzi. Mulungu sanazikoze moteromo. Chimene chimachitika maulamuliro pa dziko lapansi pali ulamuliro wamphamvu ndiye pali ulamuliro wakambirana ndi ulamuliro olekelera. M'Baibulo anagwetsa chilo kwa ife ngati anthu munthu sangakhoze zonse. Chifukwa adaona Mulungu kuti pa mpingo pazikhala tsogolo lopitirira mmodzi kuti chimene waperewera winayo akathandizire winayo. Pamene ukakhala ulamuliro wamphamvu wandanena tsogolo makhala mmodzi. Koma mu mpingo ndi utsogoleri oyamba okambirana kuti mupeze chimene chili choyenera. Chifukwa tili ndi atsogoleri oyambira pa awiri pa mpingo wa pamalo. Wandanena ndomene mwina tikuziona masiku ano kupeza kuti atikuzatere anthu amenyana ukuziziratere. Yekha anaona kuti basi ndizere. Panalipo mbwezayi. Tino Bible limati awiri amaposa mmodzi. Tiyamikire. Pamene taona kuti zimatero koma nthawi zina mwina abe munthu amatokhala mafunso kuti tsopano kuti munthu asankhidwe okhala mbusa. Amangofika ngolo zoti ino abusa awaso abusa basi nimene zili muno pano zavuta awa ndi akulu awa awakhala abusa kena kwa ayayi awa ndamene atatipatsa malo pano abusa akhala amenewo. Bible limayika ndondomeko kapena aliyense amangochita mmene waonera. Zikomo kwambiri. Munthu kuti akhale mu office imene ya abusa amayenera ndithu kuti akhale nzomuyenereza. Ndipo zoyenereza zimenezi sizonguti anthu angokhala basi nkuzikonza. Zoyenereza zoti munthu akhale mbusa zimachokera m'buku lopatulika Bible. Tikamaona pa buku la 1 Timothy chapter 3 komanso kuyambira verse 1 mpaka na verse yake ya 7 zalembedwanso zina mwa izo pa Tito chapter 1 kuyambira verse 5. Tikawerenga 1 Timothy chapter 3 kuyambira verse 1 kasankhidwe kazoyenereza za anthu kuti akhale abusa zalembedwa motere. Mawuwa ali wokhulupirika ngati munthu akhumba udindo woyang'anira ayifuna ntchito yabwino. Ndipo kuyenera woyang'anira akhale wopanda chilema, mwamuna wa mkazi mmodzi, wodzisunga, wodziletsa, olongosoka, wokonda kuchereza alendo, wokhoza kuphunzitsa, osati woledzera kapena womenyana ndewu, komatu wofatsa, wopanda ndewu, wosakhumba chuma, woweruza bwino nyumba yake yekha, wakukhala nawo ana ake omvera iye ndi kulemekezeka konse. Koma ngati munthu sadziwa kuweruza nyumba yake yekha adzasunga bwanji mpingo wa Mulungu?
asakhale ophunza kuti podzitukumula ungamugwere mlandu wa mdierekezi, kuyeneranso kuti wakunja adzakhoza kumchitira umboni wabwino kuti ungamugwere mtonzo ndi msampha wa mdierekezi. Paulo akupereka kwa Timoteyo ngati mlaliki nzake kuti adziwe kuti zomwenereza munthu kuti akhale mbusa kula mpingo kapena pastor kapena kuti bishop zoyeneza zake ndi ziti ndi zimenezo. Sigulu la anthu kuti lidzikambirana. Ayi, anayika kale Mulungu. Ukozi uteka mwina munthu unapezeka kuti ndi unapereka malo kuti anthu apezepo pomanga nyumba yopemphereramo. Koma ngati zoyeneze ziulibe ndi kuti pauti nomene sungatani sungakhale ayi. Koma ngati unapereka malo zoyenezinso nukhala nazo mpingonso nkukonda kuti iwe utsogoleri ndi kuti kusankha ndithu. Paulo wanena kuti mawuwa ali wokhulupirika. Kuti ayambe ndi mawu amene wanena kuti anthu afunika ndithu ayike chidwi pa nkhani yokhudzana ndi utsogoleri, ubusa. Ndiye wanena kuti akhale munthu amene ndi mwamuna koma akhale ndi mkazi mmodzi. Choyamba chimenecho. Apaso ndipenda pamene anthu kunjaku sakumvetsa. Tipitilizenso kuti apa saonena kuti adapitiliza kuti akakhala mkazi akhale mwamuna mmodzi. Ayi, sanapitilize. Ndiye kuti apa paonesa kuti mwayi woti munthu akhoza kukhala mbusa ali wa mkazi. Ayi, palibe. Komanso munthu akakhala wa mwamuna, Bible lene kuti akhale woti adakwatira. Ndisipaka kuti akhale mwamuna koma kuti ali mkazi ngati mmodzi. Kuti ngati munthu ali pamoyo wake ali ndi akazi awiri, paudindo mene sangatukala chipa ali chilema. Apo mwandikumbutsa ndimakumbukira mbuyomu nanenso ndisanakwatire anthu amangoti abusa ndipo mangoti basi kupeza mwina sakudziwa. Koma no Bible limanena kuti mbusa akhale wamkazi mmodzi. Akhale mwamuna wa mkazi mmodzi. Kutanthauza kuti mkazi sangakhale mbusa. Komabe tikuziona mudziko lino kuli gender, malufulu. Koma Bible likutsimikiza kuti ngati mufuna kupanga zinthu zimene Mulungu ananena, ndira akhale mwamuna wa mkazi mmodzi. Osati mkazi wa mwamuna mmodzi, osati mkazi sangakhale mbusa, komanso mwamuna opanda mkazi sangakhale chanizo, sangakhaleso mbusa. Ngati tikuziona ku dziko lapansi, ndiye kuti sayikidwa monga mwa malembo. Nchapake Paulo chapa 20:28 amati mzimu woyera adakuyika ni woyang'anira kuti muyerekeze ya Mulungu umene adawugula ndi mwazi wa yekha. Ponena kuti mzimu adakuyikani amatanthauza kuti iwo adayikidwa monga mmene malemba ndiye kuti enawo sawayika ndi mzimu chipaka nkungochitapo. Pamene patu akambapo zinthu zingapo akuti woyang'anira mpingo amafunika ndithu kuti akhale odziwa kuphunzitsa. Sifa munthu odziwa akati odziwa kuphunzitsa ndithu adziwe kuti ma Mulungu akwadziwa bwino kwino. Sidongosolo osatongodziwa Mateyu mwino ngoti akayima ayi kalula dalimbira mbusa uyu. Ayi, koma lidziwe bwino Bible kuti Mulungu afuna nji kwenikweni kwa ife. Komanso akhuzudza kwanitsa kuteteza mpingo ngati chiphunzitso cholakwika chitakhala kuti chikubwera. Ndiye mtsogoleri wa mpingo afunika akhale odziwa kuphunzitsa. Wanenanso kuti asakhale oledzera. Taona mazitsogolera mipingo manena kuti awa ndi atsogoleri atawa natsogoleri koma ndiye kuti ndi anthu nthawi zonse akhala oledzera. Ndaonena kuti ayi munthu oyang'anira mpingo afunika akhale oti saledzera. Simbiya ng'ambe. Komanso akunena kuti oyang'anira mpingo akhale osakonda chuma. Nthawi zambiri atsogoleri ambiri alephera kuteteza mpingo kusamalira mpingo chifukwa chili chawo chayima pa chuma. Akukakhala atsogoleri pa mpingo chifukwa chokuganizira kuti wazikaona chuma chiyenda bwanji, koma osati kukagwira ntchito yosamalira nkhosa za ndani za Mulungu ayi. Ndiye chifukwa mwina mipingo ambiri kumamveka kuti ayi zatere amenyana kuti wina akadacha ndalama chani ndi kuti adakalowa chifukwa alibe zoweneza kuti akhoza kukhala mbusa. Asakhale ophunza. Mawu kuti asakhale ophunza ananthauza kuti munthu amene wayamba kumene mpingo amene ma Mulungu sanadziwitsitse. Nthawi zina alipo anthu ena ndithu oti amaonekedwa bwino pa mpingo wangobwera kumene olankhula koma Bible salidziwa ayi. Ndiye kuti pano timaswali abusa mwayiru koma Mulungu namayankha ine anena munthu wangobwera kumene mu mpingo kwasankha amenewa. Ndiye Paulo polimbikitsa kuti zomweneza munthu kuti akhale mbusa akutsimikiza kuti
asakale ongutembenuka kumene mtima. Pamene tupitirira anafuthulaponso kuti odziwa kusamala bwino banja lake komanso akhale ana ake omumvera. Aunena ndithu kuti ngati ine ndinakhala kuti ndasankhidwa kuti nkhale m'busa, mpingo yang'ane kuti kodi ana anga ndimalera bwanji, kodi ndi akhristuso, chifukwa nkutheka kuti ine nkhala m'busa ndiye mwana wanga wa ine amene amakhala mnyumba mwanga ali kubala, awe ali pa njuka, walowerera ananga. Awa ndi abusa athu yawo. Ndilibe chitsanzo chabwino pamenepo. Pafunika atsogoleri a mpingo akhale chitsanzo chabwino. Chifukwa ngati munthu walepera osamala banja lake akasamala bwanji nkhosa la Mulungu, banja lake anaochepa mwina ina na 4 or 5 amulepera mpingo ndatu 200 ukakwanitsa bwanji ukalongosola bwanji. Nthawi zina alangiza ulimi amabwera kumudzika kamunda kachitsanzo, ndiye soti iwe kamunda kachitsanzo wacha kakukanika uthira fertilizer usamali ndikulima waneka ndiye paula ndizozateka zimene ndiye mpofuna kusamalira banja lako bwino. Izi ndi zina mwa zimene ndithu oyang'anira mpingo amafunika kuti akhale nazo. Pali zinthu zambiri zimene Paulo wazifotokoza pa 1 Timotheo chapter 3 verse 1 mpaka 7 komanso buku la Tito chapter 5 chapter 1 verse 5 chapter 1 verse 5 mpaka verse yake ya 9 imene Paulo anafotokoza. Munthu kuti akhale m'busa, bishop, pastor kaya ndani, onsewo ndi umodzi imene tafotokozera kuti munthu akhale pamenepo akhale zoyenereza. Ndipo Baibulo linatipatsa zoyenereza, sitinangozisiya kuti basa alese aone. Chinanso chimene ndimafuna kuti ndifotokozere anthu odziwa kuphunzitsa, tikati tione pena mwina mpingo wa Khristu payambika mavuto ambiri chifukwa chonena kuti mwina azibusa angokhala chete azilaliki ndamene ali patsogolo, ndezapangitsa kuti azilaliki akhale ndi mphamvu kuposa abusa pamene kuti ndoyang'anira mpingo ndi pa abusa. Tikuziona zimenezi mu mpingo kunena kuti azilaliki akumangochoka kupita kwina kwake ukakambirana zinthu akakambirana loja kubwera nazo pa mpingo wazabusa kuti ukuruta kugwirizana izi ndi abusa ndimene azibusa ena tona kusayinira zinthu pamene ziti zosayinerera. Mpingo kuonongeka chifukwa amene ali ndi oyang'anira akhala poteropo, asirano amene ali ndi oyang'anira osayang'anira kuti awuyang'anire. Alaliki si oyang'anira mpingo, alaliki ali pasi pa abusa. Ndipena tikakamba zotalalika ali pasi pa obusa timaona kunena kuti nthawi zina mwina azibusa alaliki awo kapena abusa sakudziwa ntchito yawo, ndezopangitsa kuti ntchito yawo ndi alaliki isayende bwino chifukwa chonena kuti mlaliki akupanga akulowera kumene afuna, awiwala kuti asankhidwe mlaliki anasankhidwa kuti akhale mlaliki wa pa mpingo pano kaya pa nsandolizi. Ndi alaliki abusa umadza angomva sati alaliki ali akayatu alowera akayatu alowera sakudziwa. Azibusa adziwe ntchito yawo, akadziwa ntchito yawo mavuto ena amene mpingo okumana nawo sakhalapo. Alaliki atumiki a Khristu onse ali pasi pa abusa. Abusa ndi amene ali ndi mphamvu yopanga zinthu. Mlaliki ndi wotumidwa. Mupite uku lero musapite pa zifukwa izi. Ena mwina azibusa akakaniza mlaliki kuti musapite kumeneko mlaliki kulusa ziteka bwanji. Inu muli mphamvu yake. Ali mphamvu ndi abusa ndithu mpingo. Abusa tikadziwa ntchito yathu tikoza mavuto enawo, koma tikamandodziwa ntchito yathu nchifukwa azilaliki akhala pambali mwina akhala ndi kabungwe kawo kakusokoneza. Tiyeni timalizeni poona kuti pamene azili choncho kuti azibusa amenewa ngakhale tinaziyamba koma mungotsindika ntchito yawo yeniyeni zikugona pati. Kuti tingomvetsa mwachidule chifukwa cha nthawi yathuyi, abusa aphunzire makamaka mmene anaonongera abusa achipangano chakale pa Ezekiel chapter 34. Ndiye kuti apa akamba tikawerenga ndiye kuti wachite motsutsana ndi zimene zifa abusa awadaononga zinthu. Pa Ezekiel chapter 34 akuti, ndipo mawu a Yehova anandidzera kuti, obadwa ndi munthu iwe, nenera motsutsa abusa a Israeli, nenera nuti nawo, abusa atero Ambuye Yehova, tsoka abusa a Israeli odzidyetsa okha. Kodi abusa sayenera kudyetsa nkhosa? Mukudya mafuta, muvala ubweya, mukupha zonenepa, koma simudyetsa nkhosa. Zofoka simunazilimbikitsa, yodwala simunayichiritsa, yochoka simunayilukira chika, yopirikitsidwa simunayibweza, yotayika simunayifuna, koma munazilamulira mwamphamvu ndi moopsa. Ntchito ya abusa pa mpingo monga ali zitsanzo za gulu. Ntchito yawo ndi kuweta nkhosa zija, ikadwala ayithandize, ngati yusoweka ziphunzitso zolondola ayithandize. Ndi ntchito ya abusa imeneyo.
kuweta nkhosa zimene zili pagulu lawo, kuziphunzitsa, kuziteteza ku chiphunzitso cholakwika. Ndimeneyi ndi ntchito ya abusa pa mpingo wa pamalo. Okay. Ndithudi. Iyayi mwatithandiza kwambiri pamene timaona pa nkhani yokhudza utsogoleri mu mpingo mama ka abusa. Abusa ndi amene ali ndi udindo woyang'anira mpingo osatalalika. Komanso alaliki alibe mphamvu zokalamulira pa mpingo wina kapena mpingo wawo ngati pala abusa. Siziyeneranso kutero. Tiyamikire kwambiri ifo mwatithandizira zimene Baibulo imanena. Pa programu yathu ya tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Area 36 komanso m'bale wanga Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mpingo wa Khristu kuchokera ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona